mawhaia e le atua o le langi ma le laro langi le amatanga. Ma mea uma o tumuai. Whai mai ona whaia lea e le atua o le tangata. I rona lava whātusa pa ia. Ia fōringa i le atua. O le whaamoe moe o le atua ia aola le tangata ma ia ngalue ma ia manuia. Ai mai sea. O le whaamoe moe ia aua lava nei ngalo le tangata. O na amatu le vi inga i le atua. Le atua e ono matatau wai vi inga. I le suafa mamalu o Yesu Keriso le ao le kalesia. E o whalofa mwhatalofa atuai mai mua mwhaafonga mai e le pa ia iso tātua tunu. I Samoa nei. Whapea i la atua maa mai nei pokalame i atunu mamau. O se whapoponga fo i nei o tātua pokalame. I nā Vivi'i Ia mo le nei fo i asa. Ma lo le folau. Wa e manuia ngā ruenga. O tiute ma whaiva o lava singa fo i o le nawa i aso uara tu. E whaafetaia le atua i lo nā alofa. O upo e pese e tolu se lau fitu sifuru, o tu pese o pese ma Vivi'i Inga le whakasa whai mai. Lo ua lii, ua whaafetai, i lo usanga alofa mai, ua i loa tino ai, i lo tausi pea mai. O lo alofa, o lo alofa, o lo alofa ua siri lava lea. Tolu se lau fitu sifuru le pese, o le a mata ina ai tato pokalane. Ma o lea ua sauni mai e lau whai pese ma le whakasa sina monga, i te inga le sunga whawhenga ia Larry to whai ono, ma le whaletua ia se murana.
O le nganga o le atua, o le nganga lava e whao sofia mo ngā ruanga le tangata. E whai ai o mea le lei. Le nganga au noa mo le tangata, e uvale ma le tau manuia ro na wha moe moe. Le nganga whai mai e whai ma whasoasoani le tangata. Ma au mai ale malosi i whasini malosi. O le mauti noa le mautonu, a e maise le ola whawhatu atua. Le nganga o le atua, tātou te matua mo o mia pea, e manuia i tātou. Le fo e whai mani pese se lausi fulu mai lua e tus pese o pese ma vi inga, a nganga sae, a fio mai, ia e ngā lue ai, ia tupu ai o mea le lei, ia tonu ia te i mātou. O le pese se lausi fulu mai lua, o le au suina lau whai pese whakasa mai no tupā, i te inga ni sunga le whawhenga inga ia po sala tio tio, ma le whai tua ia moe vau.
Wau whaapea lava na alofa mai o le atua i le larolangi. Wa ia umai elo na tari pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaavavau. Ioe, o le alofa atoa toa lea o le atua. E ala ia Yesu Keriso, o le na tongi ola i tātou ma larolangi anga sana. Le alofa e le mawhai ona lilo, ma lanu le tele ni a tātou upu ma ni a tātou te talo. Pei tai, tau ia o se mei no ngailo tātou nganga whaafita iae, o le fia Vivi'i ma le fia whaanene e i le atua, ai o le whaatonga i le atua, e li lingi mailo na nganga ia tupu pēr e tani tonu ma le nganga whaafitai, i lo na alofa ua tele mo i tātou. Lua se lau whaasfu ma le tonu le pese, o saori me lau whai pese le whakasai le pēr, i te ita inga i sunga le whaafenga ia e se fia pene weta, ma le whale tua ia aso le lei.
whaia si tātou mālolonga to e tariu mai ai, mo le whauawina o le tātou pōkalama. La le fai salamo i lau tusi o salamo se lau se fulu mare iwa. Fai upo se lau mare lima fai mai. O lau a fionga o le suru lea i au vae ma le malama i lo wala. O le tau tinonga le fai salamo i le mautinoa. O a fionga le atua o le suru lea ma le malama o le ola. Mo le laralangi po ngisa. O le suru ma le malama i au mai le manuia. Mo e whalolongo i le awa ma le te tonu no le whingano whetalai mai. Awa o le su e mawai le ola, mawai lo na malama. O le pese se lau iwa su ma le ono, o le au suine lau fai pese e whakasai ke te mani fau su ma lei. I te ita inga e sunga le toe ina ya misi palau ni whaatau, ma le whare tua.
afionga po o le upu a le atua. Fai mai e fatu saina i le afi. Lea e peo na fai mai ai le profeta Yeremia. I le Yeremia ron ta upe lua suma e toru vai upe lua suma na iwa. E le pei o le afi ea la upu. O le afi e fa umati ai ma mu ai le anga ma le anga sala. E fa mai na ai e tangata mo le atua ma na fa moe moe. Le afi e fai masulu e au mai le mala malama i le pōngi sa. Masulu lo na mala malama i loto ma nganga. O ta ua leo le afionga ma le upu a le atua. O lo na fina ngalo fetalai mai. E mau ai le ola. O lo na mala malama. E ilo ai lo na mamalu mo na sisiri ese. Ma le faa moe moe. Ia maua o na manuia e faa vavau. Na mele pese lua se lau lua se furu. Ia tu spese o pese ma vi inga. Le ali ie la wafionga. O le afi ma ama ai. E mu ai o taota i o mātou loto nei. O le pese lua se lau lua se furu. O le o sauni mai elau fai pese e whakasa mai ale i sae sae. I te ta inga i sunga i whawhenga inga i a Absalom ma tae le ipu. Ma le whare tua. Thank you.
tau fou. I le tele o lui tau o whenga i pēr mana o ke usiano. Tele whawhita au le tūra i mai. I suinga ma tāwilinga o larolangi nei ona pō. O tofu tofonga ma whao sosonga. Tātou ta talo pēr i le atua. Ia maua a pēr le mori mautu mau lau ke usiano whātua tua uma. E mori mau i pēr i le atua malona lo whatua noa. O le wha malosi a ke tusi o e peru lau ke usiano e peru. Fai mai. Aua le wha vai vai. Wa umona manu malo ke riso i le laruanga. E peru mo tau poe wha fai upo suma le lima. O wha so ina o ia i mea uma e pio tātou. Aua le aise anga sala i a te ia. O le pese e lua se lau tolu sfulma le tolu. O le au suina lau fai pese e whakasa mai vai moso. I te inga le sunga le whawhenga inga i a mosa reo pena. Ma le whare tua i a sinefu.
O le atu e whaia se tātou mano longa pupu, to e tari uma iai mo le whaanga whai, o le tātou prokalama. O le nei so i fuanga, ma le olanga o tātou iai. O le olanga o filifilinga. O filifilinga whai ale tangata. O filifilinga sa o loto, pa whapea foi filifilinga e ia ina e nisi. Filifilinga e filifili ale tangata. Pe alu li tau mutau, pe alu le angavali. Pe alu i luma, pe alu solomuni. Pe whai, pe whase e tuanganu. Pe tai, o lo manino nava ke wisiano moni ma fifilinga fai. E fifilinga e fai mai e tari tonu ma whātua tua. O fifilinga e manu iai. O tātou, o so o fifilia o le atua. Tātou te au ma le atua. Tātou te au ma muri e pei o na whātai e Jesu. E ala ilo soi fua pa ia. Au soi fua ma whaera no luenga whaola ni raro langa. Tātou te talo pea. Ina ia tū maulo tātou au whātasi ma le ali o Jesu. E ala ilo tātou whalolongo mo si ustai. Ma whaia pero na whina e manuia ma le iai mea uma. Se lau fitu se furu le pese. O leo sau ni mai ai lau whai pese e whakasai uru loa ma si usenga. E te inga e sunga e whawhenga inga e ke wisi masi sani ma le whare tua ia viola.
tau ai le vao atu te tele o le nei larolangi. E pei foi o tau ai le vao Rusia ma le malo Ukraine. O tau ai fai lava ngase. O tau e iai lava mafuanga. Ma o tau ai fau nei lava. E le atoa fo se fia se lau tau sanga o vātau lava. Pei tai. E ile tau o fia afe ma afe tau sanga o la lava e fai. E o mai lava i le aso nei, o lo vātau lava. O le tau area. O le tau ai le vāo le lei ma le leanga. O le vāo le atua ma sātani. A o le tau o manu mālo o ke risu. Ma uina iforo nā nganga e vesoasoani ni tangata. Ina ia whao au pēa o na tū mau le manu mālo lea o le atua. Ia ke riso Yesu. O lona winga. O tātou lava o le au tau mo ke riso i le ona nei. E mo mia aile ono sai ma le whaatua tua ia e so uma. Pa pere sala mo fa maona. Ya o lava ne i manu mālo le leanga ia i tātou i le aso ma le aso. Ia tātou suru fai ma wha moe pēa ia Yesu. O ia lava tātou te manu ai ma mau ai manu ia. O le pese lua se lau ono suru ma le lima. O le au suine lau fai pese e whakasama ia le isai se sifo. I te inga i sunga le whaafengainga ia pati Creighton ma le whare tua ia ainga. tala le Yesu ke wiso fa mawina e mataio lona mata upe lua sful ma valu fai upo su ma iva fai mai ole nei yo to atu e fai no malava maso ma papa ti so atu ya te ila to ri so fol tama ma la tali ma la gang pa ia o tato atu no ue fa pere kare sistema la ke siano fa tu tua yo e lona lava le fina ngalo mo tato e tato fa o peo na fa ilo atu lona fina ngalo alofa a meselo na alfa ola mo la to uma malalang
A tātou iai nei vai tau o le mautonu ma pore vale. O no le tere o mau whawhitau ri e peona iai laro langi. A meisi o le whamai e peona iai. Ia tu mau peo tātou te tonu ma le whātua tua i le atua pure au au. O walo ia tapu au ina pea le soifua ma le tātou wola. I ona lava au alofa. Ua umona manu malo ke riso i laro langi. Ma le whamau sisiri lea mo i tātou le soifua au auna i le atua. Na ia maua pēro te tele e whai airo na whinangalo. Rona whinangalo fo i lea. Ia whai tātou masuru, whai maafi, mōri e whaasuru atu rona malamalama. I le pongi sā. Ma whai roa atu rona whinangalo alofa. A meise rona au whaola. Mo i tātou malalolangi anga sala. Pa mele pese e tolu se lau valu sifura tu spese o pese ma vi inga le whakasā. Ia whai masuru e mumu, lo uola ua whai nei. Ia o fōlinga ia Yesu, i lau wā mio e lele. O le pese e lua se lau lua su manifitu. O lau suine lau whai pese mane whakasā i ala fua. I te inga Yesu ma le whawhenga inga ia whasioka ma le whalitua. Ma e whai o tuai ma tātou pokalame o le nā Vivi'i Ia. I nei fo ia sā, to e Moses whaupoponga ia sā o ngumanai. Whaftai tele, mo le tātou lango au tū, ma tanga luenga o whai ngā whaiva, mo la lango ino le nei wha moe moe. I manu ia tere si tātou atunu i Samoa, mai nātou uma mai moa mai ni pokalame me atunu uma mau. Manu ia whi au mga luenga, whapea foi whi anau ia o onga. Ma ia i lea tua pēro na vi inga, nei ma se ia o i le wha vavau. Amen.